Federasaun Natasaun Timor-Leste, FNTL, fasilita formasaun kona-ba Swimming Development National Sport System ba formadór na'in 25. Formasaun durante loron lima ne'e hala'o iha salaun Hotel Golgota, kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e. Prezidente Federasaun Natasaun Timor-Leste, Laurentino Guterres, hateten, objetivu husi formasaun ba formadór sira-ne'e, nune'e bainhira remata, bele kontinua habelar federasaun nia programa ne'e. Portantu, Federasaun Natasaun harii iha tinan 2013, agora tama tinan 10 ona, no hala'o formasaun iha de'it munisípiu Baucau, tanba iha Dili menus fasilidade nani nian sei menus. No durante ne'e atleta sira treinu nani iha pisina Golgota, GL Villa, Hotel Ramelau, inklui Hotel Novo Turismo, maibé iha fatin hirak ne'e espasu mak ki'ik tebes. Nune'e formasaun nani ba formadór ho formadora sira-ne'e sempre hala'o iha pisina Baucau, tanba iha ne'ebá iha pisina ne'ebé mak sufisiente tebes atu hala'o treinu. Durante tempu naruk nia laran ne'e, kuaze tinan ualu nia laran ita halo formasaun iha Baucau, iha munisípiu Baucau. Tanba ita iha Dili iha menus fasilidade, la'ós menus fasilidade, fasilidade la iha. Ya, fasilidade la iha para ita halo formasaun. Durante ne'e ita-nia alin-oan sira treinu iha pisina Golgota, balu treinu iha pisina GL Villa, balu iha Hotel Timor, sin, ita-nia kolega paralímpiku sira treinu iha Hotel Timor, Novo Turismo, no mós hotel sira pisina badak oan, badak-badak sira iha Dili laran ne'e. Entaun, ita durante ne'e fokus formasaun iha Baucau, tanba Baucau iha pisina ida ke uluk antigamente iha Pousada de Águas. Tinan hirak ne'e ita halo formasaun ba treinadores, liuliu ba profesores sira iha munisípiu Baucau. Entaun, tinan ida-ne'e ita hakarak tenta halo formasaun iha Dili. Ya, ita hakarak abu iha Dili, i ao mesmo tempo, ho hanoin katak iha tinan ida-ne'e nia laran, ita hakarak estabelese asosiasaun natasaun iha munisípiu Dili, iha kapitál Timor nian. Ita hakarak estabelese ne'e. Entaun, formasaun ida-ne'e ne'e, hahú iha ohin, i formasaun segundu sei hahú iha fulan Outubru, iha inísiu de fulan Outubru, dia 29 de setembro, señór Miguel sei mai fali halo formasaun ba etapa segundu ninian. Entaun, saida mak hakarak hatete ba ita-boot sira, partisipante sira hotu katak aproveita didi'ak tempu ida-ne'e para bele entende saida maka señór Miguel hato'o ba ita-boot sira. Enkuantu segundu vise CONTL, Vicente Carvalho da Silva, husu ba formadór na'in 25 ne'e, tenke aproveita formasaun loron lima ne'e ho di'ak, tenke hatudu dixiplina, tanba siénsia swimming nian ne'e importante tebes. Tanba modalidade nani hanesan daruak iha mundu desportiva, hafoin maratona. No daudaun ne'e iha ona atleta na'in haat iha modalidade tolu, mak sei bá iha Paris, hanesan swimming iha atleta na'in rua, feto ida mane ida, atletizmu na'in ida, no mós taekwondo feto ida. Ita-boot sira atu konsentra didi'ak durante formasaun loron lima ne'e, tanba siénsias ne'e importante. Ita hatene nani tasi, maibé ita presiza nia regras, dixiplina, siénsias ne'e difisil tebes. Kuaze federasaun hotu-hotu, ha'u fiar katak swimming ne'e hetan formasaun ou treinamentu ne'e kuaze dala hira, ne'e importante. Iha federasaun balu antigu, mas formasaun hanesan ne'e sira la hetan toda. La hetan. Tanba liin, ho buat sira-ne'e hotu, difikuldade tebes, federasaun sira Timor. Ne'e oportunidade di'ak, ne'e husu ba alin sira aproveita oportunidade ne'e ho di'ak, dixiplina, ha'u husu mak ne'e dixiplina, tanba ohin loron ne'e iha buat telemóvel ne'e dala ruma ema lakon ema nia tempu dook mai, mas ita preokupa fali ho ema ko'alia ita-nia ema fali telemóvel, ida-ne'e ha'u husu para keta taka tiha telemóvel ne'e, depois bele entende saida mak ema ko'alia. Tanba ema nia siénsia, se ema nia ilmu ne'e, nia eskola mak hetan, nia matenek, ne'ebé iha rai seluk ne'e ita selu, mas iha Timor, buat hotu, ne'ebé aproveita oportunidade do dia. Ita-boot sira hatene katak modalidade de mundu para setiap Olímpiku hotu bele tuir ne'e mak rua de'it. Ida mak atletik, ida mak swimming. Ne'ebé aproveita tempu ne'e didi'ak. Ba alin sira ba ain aas ka, ne'e aproveita oportunidade tanba nia hakarak ka lakohi nia tenke tuir Jogus Olímpiku ne'e. Ne'e obrigatóriu. Atlétika ho swimming. Tanba ne'e mak agora daudaun ba reprezenta iha Paris, ba nafatin swimming na'in-rua, feto ida mane ida, atletizmu ida. I ita sei na'in-haat iha nasaun seluk, iha ita Southeast Asia ne'e, kuaze balu ida de'it, balu tolu de'it, ita sei liu fali balu. Tanba ne'e tanba ita-nia servisu maka'as hotu. Sekretáriu Jerál Komite Olímpiku i Federasaun, servisu maka'as. Ita konsege, iha Southeast Asia, ita konsege partisipa liu fali nasaun balu. Tanba ne'e oportunidade tebetebes, bele buka atleta sira ne'ebé poténsia ba modalidade ida-ne'e aproveita, tanba nia iha oportunidade tebes ba jogus altu liu mundu ne'e mak Olímpiku. Ne'ebé oportunidade di'ak, aproveita tempu ne'e di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.